Ari na naman ang inyong pobreng vlogger, nakapangasawa sang pobreng munay, pero wala magmahay, kay dako man ang munay-nay. Shout out kanina sa kay Toto Kipat, kay Bibing Amar sa pagdonate sining duha ka bilog nga lipunan. Ari o, ginahimbistahan ko na, ako na nga pagkalutoon ni. Thank you so much gid sa paghatag mo sang lipunan subong sa akon. Kay nalibre duman ang aton nga sudan. Okay. Shout out sa kay Jing Pontilon from Santo Niño, South Cotabato. Kay Ernie Wanisa from Banga. Kay Ri Vicente from Isolan, Calawag Tris, Porok San Francisco, Calawag Tris, Vicente Family. Kay Binji Hermenado Gabiron from General Santos City. Kay Buxinilla John Real. Agi na pa shout out kay Gina Dordas Abindamo sa Lutod Kapis. Okay, shout out kay Yaymak from Makshan Angitoy Family from Iloilo City. Kay Robin Iskaran from Isulan Sultan Kudarat. Kay Salvacion de Leon from Quezon City. Kay Gary Henova from Dubai. Okay, shout out sa inyo mga idol. Thank you guys sa mga suporta rin sa akon. O ariyo gingapos kita sa pag-slice ang aton nga lipunan no. Okay, fast forward. Ari na, nahugasan ko na yung aton nga lipunan guys. O ariyo, may ara kita nga abalong. Ato na siya hanigan sa abalong bala. Ato na siya nga labugon lang guys. Ato na siya nga pagagatan. Pwerte ka nami ni siya. O nan, na ato nang ibutan sa babaw. Para nga hindi siya bala magipilit sa dalom. Ihanig tang ugbos ka abalong. Nan, arang atong aslo mo. Labog. Amo ning ato nga tawag nga linabog. O buta ka sang asin. Siyempre may magic sarap. Hindi naman natin paglipatan. Ang Silver Swan. Ibutang ang tanglad, Bombay, kag luya. Amo ning aton mga lamas guys. Ibutang ang ikaduwa nga puga nga gata para sa aton panglaga nga linabog. Plastar sa kalan. Okay, aton ang dabukan. Hasta siya nga magbukalan. Okay, 3 minutos ang nauman. Okay, kinaubas duman. Aton duman siya nga pagkadugangan. Sang luya nga dilaw guys. Pinuga. Nan, gamay lang. Nan, para nga magnanam. Aton duman anay nga pagkatakloban. Okay, kay gina pa man. Aton duman nga pagabuksan. Kay daw hubas duman. Nan, aton duman sa gunsunan. Sanggata guys. Nga purmiro nga puga. Amo nang pagpinis ta guys. Para magdanam gid balang aton nga linabugid. Nan, aton lang anay nga pagkatakloban. Okay, kay gina pa man. Aton duman nga pagabuksan. Kay nagbukalan. Aton lang anay nga pagkatilawan. Nan. Okay, daw ako na kulangan. Aton lang siya nga pagkadugangan. Sang asin nga tama-tama lang. Yan. Silver Swan. Dugangan naman. Aton na yung pagkatakloban. Okay, kay gina pa man. Aton naman nga pagkabuksan. Kay nagbukalan. Aton sa gunsunan. Sang sili nga nubo. Para nga magkangkahang balakar magkaon taman. Nan. O guys, luto na gining aton nga linabog nga lipunan. Nan, swerte ka nami ang itsura niya. Kampyon. Okay. Plastar sa lamisa kay mamahaw kita. Ngamuyo kita nay. Okay, tilawan ta naman ning aton nga linabog nga lipunan guys. Kung ano ka nami duman. Obe. Ay abaw. Kampyon. Okay, sige guys, basi kung makagini akong video sa inyo wall, pwede paki-like, follow, and share mo sa akong mga video. Madamo gid salamat.